Un saludo sincero no se fabrica, no se ensaya frente al espejo, ni se aprende en ningún manual de seducción. Nace en un lugar más profundo, en ese rincón donde el corazón se adelanta a la razón y dice lo que la boca apenas se anima a pronunciar. Cuando un hombre te saluda con sinceridad, no solo está diciendo hola, está abriendo una puerta, está dejando ver algo que ni siquiera él comprende del todo, porque la sinceridad tiene una textura especial. No es ruidosa, no es exagerada, es simple, casi frágil. Está en la forma en que se detiene un segundo antes de hablar, en el brillo que aparece en sus ojos cuando te reconoce, en esa sonrisa que llega sin permiso, como si tu presencia le hubiera cambiado el clima del alma. Y la mirada profunda no es una mirada insistente ni invasiva, es una mirada que se queda, que escucha, que pregunta sin palabras. Es el gesto de alguien que quiere entender quién eres, no solo verte. Es el silencio que dice, me importas, sin necesidad de discursos. Hay hombres que saludan como quien cumple un trámite, un gesto correcto, una palabra breve, una distancia educada. Pero cuando le gustas a un hombre, algo se quiebra en esa formalidad. Su saludo pierde la rigidez, se vuelve humano, imperfecto, torpe. Y en esa torpeza hay verdad, porque nadie finge temblar al decir tu nombre. Porque nadie finge temblar. De él nadie puede ocultar la forma en que su respiración cambia cuando te ve. Nadie puede evitar que su voz se vuelva más suave, más cálida, como si quisiera cuidarte incluso en la forma de hablarte. Y tú lo notas aunque no quieras. Lo notas en ese instante en que sus ojos buscan los tuyos, como si necesitara confirmarse que estás ahí, que no es un sueño, que existes de verdad. Lo notas en ese pequeño silencio que aparece después del saludo, como si quisiera decir algo más y no supiera cómo. Un saludo sincero es una confesión disfrazada de rutina. Es la emoción escondida en un gesto cotidiano. Y es la emoción escondida en un gesto cotidiano. Es el miedo y el deseo caminando juntos. Porque cuando alguien te gusta de verdad, el saludo se vuelve un ritual. No importa cuántas veces te vea, siempre hay algo nuevo, algo que late diferente. Siempre hay un brillo inesperado, una ansiedad dulce, una esperanza que se enciende. Y entonces entiendes que no se trata solo de educación, se trata de necesidad, de esa necesidad silenciosa de saber que estás bien, de verte sonreír, de sentir que el mundo se ordena un poco cuando apareces. A veces el saludo dura apenas segundos, pero en esos segundos caben todos los sentimientos que no se animó a decir. Caben sus dudas, sus miedos, sus sueños. Cabe ilusión infantil de que quizás tú también lo estés mirando con la misma ternura. Porque la mirada profunda no es posesiva, es respetuosa. No exige, no invade. Observa, espera, acompaña. Es la mirada de alguien que quiere acercarse sin lastimar, que teme perderte incluso antes de tenerte. Y en esa mirada hay historias, hay recuerdos de otros amores, de heridas viejas, de promesas que no se cumplieron. Hay un corazón que aprendió a protegerse y sin embargo se abre un poco cuando te ve. El saludo sincero es un riesgo, porque al saludar así se delata. Deja ver su vulnerabilidad, su deseo, su esperanza, y no todos se animan a ese gesto. Pero cuando sucede, cuando un hombre te saluda con esa honestidad desnuda, algo cambia en el aire. El tiempo parece detenerse un instante, como si el mundo quisiera escuchar lo que sus ojos están diciendo. Y tú, aunque no quieras, sientes ese mensaje silencioso, lo sientes en la piel, en la intuición, en ese latido leve que te dice que hay algo más detrás de ese simple hola, porque el amor empieza así, en gestos pequeños,
en detalles invisibles para los demás. Empieza en un saludo sincero, en una mirada profunda que no busca impresionar sino comprender, en esa emoción que se esconde entre dos personas que todavía no saben cómo nombrar lo que les pasa. Y mientras él te saluda, lucha contra sus propios fantasmas, contra el miedo al rechazo, contra la duda de si sentirás lo mismo. Se pregunta si su voz sonará demasiado evidente, si su sonrisa será torpe, si sus ojos lo traicionarán. Pero igual lo hace, porque el corazón, cuando reconoce a alguien importante, no sabe callar. Y entonces te saluda con esa mezcla de valentía y temor, de ternura y ansiedad, de ilusión y silencio. Y en ese instante breve, en esa mirada que se sostiene un poco más de lo necesario, en ese gesto que parece cotidiano pero no lo es, se revela una verdad que todavía no se atreve a convertirse en palabra, una emoción que crece despacio, una esperanza que se enciende en secreto, una promesa que todavía no se anima a existir, tu nombre. Cuando nace en la voz de alguien que te desea, deja de ser una palabra común. Ya no es solo un conjunto de letras, un sonido aprendido en la infancia, una etiqueta que te distingue entre otros. Tu nombre se vuelve un refugio, un lugar al que él vuelve para encontrarte, incluso cuando no estás. Porque cuando le gustas a un hombre, tu nombre pesa distinto en su boca. Lo pronuncia con cuidado, como si fuera algo frágil, algo que puede romperse si lo dice demasiado rápido. Decide. Y en esa pausa breve hay algo que tiembla, una emoción que no logra esconder. No es casualidad. El temblor no es debilidad. Es el miedo a decir demasiado, a delatarse, a quedar expuesto frente a lo que siente. Es la señal de que tu presencia le importa más de lo que quisiera admitir. Hay hombres que dicen nombres como quien recita una lista. Fríos, automáticos, distraídos. Pero cuando un hombre pronuncia tu nombre con deseo, el sonido cambia. Su voz baja, se vuelve cálida, íntima, como si estuviera hablando solo para ti, aunque haya 1000 personas alrededor, y tú lo notas. Lo notas en ese instante en que su mirada te busca mientras dice tu nombre, como si necesitara confirmar que eres real, que estás ahí, que no es un sueño inventado por su necesidad de quererte, porque nombrarte es tocarte sin tocarte, es acercarse sin invadir, es una forma tímida de abrazarte. A veces repite tu nombre en medio de la conversación, sin motivo aparente. Lo dice al empezar una frase, lo dice al despedirse, lo dice con esa naturalidad que no es natural. Y en cada repetición hay una confesión escondida. Porque decir tu nombre es reconocer tu existencia como algo único. Es decirle al mundo que tú no eres una más. Es elegirte. Y la voz temblorosa no siempre es evidente. A veces es un leve cambio en el tono, una respiración que se corta, un silencio que aparece entre sílabas, pero está ahí, como un latido que intenta ocultarse. Ese temblor habla de sus inseguridades, de su miedo a no ser suficiente, de su deseo de gustarte tanto como tú le gustas. Habla de un hombre que, frente a ti, deja de ser invulnerable, porque cuando alguien nos importa de verdad, nos volvemos frágiles. Y la fragilidad no es una debilidad, es la prueba de que el corazón está despierto. Quizás él no se atreva a decirte lo que siente, quizás se esconda detrás de bromas, de silencios, de conversaciones superficiales. Pero su voz lo traiciona cuando dice tu nombre. Se vuelve suave, casi lenta, como si quisiera saborear cada letra, como si en ese instante pudiera detener el tiempo, porque en el fondo sabe que nombrarte es acercarse al deseo que todavía no puede confesar. Y tú, aunque no quieras, sientes ese peso distinto. Sientes que tu nombre no suena igual cuando él lo dice. Hay algo en su tono que te envuelve, algo que te hace sentir vista, reconocida, elegida. No es magia, es emoción.
Es la forma más sincera que encontró su corazón para tocarte sin herirte, para acercarse sin invadir, para decir me importas sin tener que explicarlo. A veces su voz se quiebra apenas, como si tuviera miedo de que escuches demasiado, como si temiera que descubras todo lo que siente y no puedas sostener tu mirada después, porque el amor tiene ese poder extraño de desarmarnos, nos vuelve torpes, inseguros, transparentes, nos obliga a mostrar lo que siempre escondimos. Y en ese instante en que pronuncia tu nombre, él deja ver su verdad. No importa si intenta disimular, si sonríe para ocultar el temblor, si habla rápido para que no se note. El corazón siempre encuentra una grieta para hablar, y su voz lo delata, porque en el fondo, cada vez que dice tu nombre, está diciendo mucho más. Está diciendo que piensa en ti cuando no estás, que recuerda tu risa, que se pregunta cómo te sientes, que desea verte otra vez. Está diciendo que tu presencia cambió algo en su mundo, aunque todavía no sepa qué. Y en esa repetición silenciosa de tu nombre vive su ilusión, vive la esperanza de que algún día puedas decir el suyo con la misma ternura, con el mismo temblor, con la misma emoción escondida. Porque cuando alguien pronuncia tu nombre con esa voz que tiembla apenas, no está buscando llamar tu atención, está intentando acercarse sin miedo, sostener una emoción que le pesa en el pecho, cuidar algo que todavía no sabe si podrá tener, nombrar una verdad que le asusta y lo salva al mismo tiempo, quedarse un instante más en ese sonido que lo une a ti, aferrarse a la posibilidad de que exista un nosotros en medio de tantas dudas. Una sonrisa tímida no es una sonrisa cualquiera. No es la sonrisa amplia que se ofrece a todos, ni la risa fácil que nace de una broma. Es una sonrisa que aparece despacio, como si pidiera permiso para existir, como si tuviera miedo de ser vista. Es la expresión de alguien que siente demasiado y no sabe cómo esconderlo. Porque cuando le gustas a un hombre, su sonrisa cambia. No es segura, no es orgullosa. Es torpe, dulce, vulnerable. Aparece cuando te ve, cuando escucha tu voz, cuando pronuncias su nombre. Y aunque él intente controlarla, siempre llega antes que su razón. La sonrisa tímida es un gesto que nace del alma. No busca impresionar, no pretende conquistar, solo quiere estar cerca. Solo quiere decir, en silencio, que tu presencia lo hace feliz de una manera que todavía no comprende. Y tú lo notas en esa forma en que sus labios se curvan apenas cuando te mira. En ese instante en que baja la mirada porque teme que descubras lo que siente. En ese gesto pequeño, que parece insignificante, y sin embargo, lo dice todo. Porque la timidez no es debilidad. Es el respeto del deseo. Es la emoción que se contiene para no invadir. La ternura que se cuida para no lastimar. Es el amor cuando todavía no se atreve a ser palabra. Una sonrisa tímida es un puente entre dos mundos, entre lo que siente y lo que puede decir, entre lo que sueña y lo que teme perder. Quizás él hable de cosas triviales, de trabajo, de clima, de cualquier tema que lo mantenga a salvo. Pero su sonrisa lo traiciona, porque no puede evitar mirarte de esa manera, con esa mezcla de admiración y miedo, de ilusión y silencio. Y el silencio revelador no es vacío. Está lleno de palabras que no se dijeron. Está lleno de emociones que no encontraron forma. Es el espacio donde el corazón respira antes de hablar. A veces se queda callado cuando estás cerca. No porque no tenga nada que decir, sino porque siente demasiado, porque teme equivocarse, porque teme perderte, porque teme que su voz no sea suficiente para explicar lo que le pasa. Y en ese silencio hay una confesión, hay una historia que empieza, un deseo que crece, una esperanza que se asoma. Hay un hombre que, frente a ti, deja de ser fuerte y se vuelve humano, inseguro, verdadero, porque cuando alguien nos importa de verdad, nos volvemos torpes. Dudamos de cada palabra, de cada gesto.
Nos preguntamos si será suficiente, si será correcto, si será demasiado, y entonces callamos, pero el silencio no oculta, revela, revela en la forma en que sus ojos se quedan en ti un segundo más, en la manera en que busca temas absurdos para seguir hablando, en el temblor leve de su risa cuando tú sonríes, revela en esa sonrisa tímida que aparece incluso cuando intenta ser serio, cuando intenta parecer indiferente, cuando intenta convencerse de que no siente nada, porque el corazón no sabe fingir y tú lo sientes en el aire. Sientes esa energía extraña que aparece cuando dos personas se miran y saben que algo está cambiando. Algo invisible, delicado, inevitable. Una sonrisa tímida es el gesto de alguien que quiere acercarse, pero no sabe cómo. Que sueña con tocar tu mano, pero se conforma con mirarte. Que imagina decirte lo que siente, pero se queda en silencio. Y ese silencio habla. Habla de sus miedos, de sus heridas, de su deseo de no lastimarte. Habla de la importancia que tienes para él, aunque todavía no te lo diga, porque cuando un hombre sonríe así, no está jugando. Está mostrando la parte más frágil de sí mismo. Está diciendo me importa sin pronunciarlo. Y en ese instante, en esa sonrisa breve, en ese silencio que se llena de emoción, nace algo que no necesita palabras para existir. Quizás nunca te diga lo que siente. Quizás se esconda detrás de bromas, de conversaciones largas, de gestos pequeños. Pero su sonrisa seguirá apareciendo cada vez que te vea, porque no puede evitarlo. Porque no puede evitarlo, porque tu presencia le despierta una ternura que no conoce, una alegría inesperada, una nostalgia extraña por algo que todavía no ocurrió. Y entonces sonríe así, tímido, vulnerable, honesto, y guarda silencio porque no encuentra palabras que estén a la altura de lo que siente, porque teme romper la magia de ese instante, porque desea quedarse en ese momento, donde todo es posible, donde el corazón late sin miedo, donde tu mirada y la suya se encuentran sin necesidad de explicaciones, donde la emoción se vuelve tan grande que solo puede esconderse detrás de una sonrisa que nace lenta, sincera, inevitable,